Усяго паўтара месяца прайшло з моманту першага знаёмства з Брэсцкай вобласцю кіраўніка узбекскай дыпмісіі ў Беларусі Насірджана Юсупава. Тады падчас сустрэчы з кіраўніцтвам рэгіёна бакі дамовіліся аб арганізацыі паездкі ў Брэст дэлегацыі з Джызакскай вобласці. І вось прадстаўнічая дэлегацыя на чале з хакімам Эргашам Салеевым ужо тут. Я очень рад, что устанавливаются связи, горизонтальные связи между двумя областями, что это только начало, а в последующем будут более активные поездки, более активная работа не только в вопросах экономического сотрудничества, но и в вопросах культурно-гуманитарного. А условия для этого есть. Аналізуючы стан эканамічных адносін Брэсцкай вобласці з Узбекістанам, старшыня аблвыканкама Анатоль Ліс адзначыў станоўчую дынаміку. Тавараабарот расце літаральна з кожным днём. З пачатку года больш за 11 мільёнаў долараў. Уже за 5 месяцев 2018 года внешнеторговый оборот Брестской области и Республики Узбекистан достиг показателей в целом итога прошлого года. Хочу заверить, что производители области готовы и дальше наращивать экспортные поставки, и, естественно, проработать вопросы тех позиций, которые вы заинтересованы поставлять и не только на наш рынок, но и вместе выходить на рынки европейских стран. Джызакская вобласць і Брэсцкі рэгіён у многім падобныя. Выгаднае геаграфічнае становішча, развіты аграрны сектар, свабодныя эканамічныя зоны. У складзе дэлегацыі прадстаўнікі узбекскіх СЭЗ і прамыслоўцы. У Брэст прыехалі ўжо з канкрэтнымі мэтамі. Интересно было бы получить с Брестской области новые технологии, которые перерабатывают плодоовощную продукцию. По хранению плодоовощной продукции, по заморозке плодоовощной продукции, естественно, по животноводству. Вот это второе направление, которое было бы интересно для нашей области. Птицеводство тоже было бы интересно, тем более та часть, которая связана с переработкой мяса. Дарэчы, многія з удзельнікаў узбекскай дэлегацыі партнёраў у Брэсцкай вобласці даўно знайшлі і паспяхова працуюць. Да прыкладу, аграфірма «Джызак Імпэкс» і таварыства з абмежаванай адказнасцю «Вігас» з-пад Жабінкі заключылі дагавор на 4,5 мільёны долараў. Узбекскія сухафрукты ў беларускай перапрацоўцы здольныя вывесці сумесны бізнес на заходнееўрапейскі рынок, упэўнены партнёры. У нас есть протокол намерений о создании торгового дома. Основной торговый дом будет в Минске, а филиал в Брестской области. С последующим экспортом продукции в Польшу. Просто поехали, познакомились, нашли и уже 2 года пытаемся работать. Узбекистан является сейчас очень перспективной страной для развития. Во-первых, качество, во-вторых, цена немаловажный фактор является. Даже несмотря на логистику, все равно получается выгодное предложение. В том числе является поставщиком определенного вида сырья на нашу кондитерскую фабрику «Идеал». И мы сейчас вот очень плотно работаем для того, чтобы выйти на узбекский рынок с этой продукцией, потому что там она будет востребована. Канкрэтнымі дзелавымі прапановамі прадстаўнікі узбекскай дэлегацыі мясцовага бізнесу абмяняліся ў Брэсцкім тэхнапарку. Тут жа прадстаўнікі свабодных эканамічных зон беларускага і узбекскага рэгіёнаў падпісалі дамову аб супрацоўніцтве. Наступную сустрэчу таксама вырашылі не адкладаць. Беларусы атрымалі запрашэнне ў Джызак на эканамічны форум 29-30 жніўня. Аліса Грыгарчук, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».